3, 4, skok! Hop, jaz bi zaplesala. Hop. Čakaj, iz kje pa si ti prišla? Ja, iz Evrope, iz Slovenije. To pa lepo, za obredni ples. Povej mi najprej, kako ti je ime? A ne veš? Ja, seveda, da ne vem. Je kako? Jaz sem Pika Nogavička. Kaj? Kakšno smešno ime. Kako to misliš? Tebi je ime Pika Rokovica. Ne, Rokavica. Pika Nogavička. Nogovica je ime. Ne, tako se pišem, no. To pa je še bolj smešno. Kaj piše se Nogovica, jaz pa sem brez nogovice. No, kdo pa si sploh ti? Čakaj, a me ne poznaš? Ne. Pa sem tukaj iz Afrike. Jaz sem Riki Tiki. To je še ne smešno, da ti je ime Riti. Če bom jaz dal Riti. Nisem jaz Rit. Jaz sem Riki Tiki. No, lepo reči. Riki Tiki. Tako.